abacamanza indwi abacamanza saba ati maze uhoraho abarira Gidiyoni ati abo bantu 300 amen maze uhoraho abarira Gidiyoni ati abo bantu 300 banyoye basabagira nibo zobakirisha ngabura abamidiyani mu maboko yawe abandi bose nibitahi vuga ati ndi muri 300 ati ndi muri 300 uti ndi muri 300 haleluya abamidiyani baragiriye nabi abisirayeli barababangamira barabatesa babacura bufuni na buhoro bamerera nabi kuburyo abisirayeli bari basigaye banyegera mu myobo bari basigaye banyegera mu byatsi biruka kandi abari mu gihugu cyabo haragera igihe no kugana babanza kwimba ibinogo bakaganira mu binogo kugira ngo ntihagire n'umuntu n'umwe ababona abamidiyani ntibave babona ngo babe banabica bari mu ngorane mu kaga kadasanzwe umunsi umwe umumarayika arazi wabona Gidiyoni ndugu yangu yicara munsi y'igiti abwira Gidiyoni ati ni wowe ugiye gukiza abisirayeli yabwiye Jackson ati ni ugiye gukiza abarundi yabwiye haleluya ngo ni ugiye gukiza abarundi ndugu yangu Gidiyoni ariraba n'idani ndesho avuga ati ebana jewe mva mu muryango muto w'abamanase bari inyuma y'abandi ati kandi kitogutangaza nta nubwo ndi umwana wa kabiri muhira cyangwa wa gatatu ndi wa nyuma none umva Imana yofata agahungu ka nyuma hariya kava no mu muryango wa nyuma igakirisha igihugu cyose umumarayika abwira Gidiyoni ati niwemere ko ari Imana ibivuze kandi ni wewe ugiye gukiza abisirayeli bari bamerewe nabi ndugu yangu uzosoma iki gice cyose uzobona ingene bari bababaye sana maze Gidiyoni nawe acabwira ati acagomba gupima ko ari umumarayika acambwira ati ndindira ngaho ndaje Gidiyoni acariruka azana impene arayikerera igira neza aracumba n'ubugari azanira wa mumarayika acabwira ati amubwira ati fata iyo mpene yawe nukuvuga izo nyama uzisese kwibuye ufate n'uwo mufa niyo sosi usukeko ufate n'uwo mutsima wawe ushire hariya wa mumarayika acatunga urutoki gusa bya bintu za nyama zaka umuriro kuri ryabuye Gidiyoni avuga ati icyo ngomba kuvuga hanini cyane ngomba kuvuga kuri 300 muri 300 uti ndi muri 300 utari muri 300 ntubivuge uri muri babandi bacabya ngo nibigire uca wigira nawe abari muri 300 turabana haleluya maze Imana ikoresha wa mumarayika Gidiyoni asaba ibimenyetso byose birashoboka biraba kwa kundi nyene Gidiyoni yabisavye maze agera igihe Imana imutegeka ati Gidiyoni genda ufate Bayali bari bafise ikigirwamana ca Bayali n'icya Shera ati genda ubimenagure ufate ibikwi byavyo kuko babikora mu mbaho ufate ibikwi ugira ikimazi uca ufata imene igira kabiri yaso uishireko maze wotse ikimazi Gidiyoni ariyumvira ati ibintu nabigira ku murango baranyica n'ingene bemera Bayali abigira mu ijoro abantu bazinduka mu gatondo barabaza ati ninde yishe Imana yacu ati bayishe bayitemaguye ni oraba isigaye rutunywenye none era bayishize ku kimazi bashize ko ni inyama y'impene bakare none uyu wabigize nk'ibi ninde baragira iperereza basanga n'umuhungu yitwa Gidiyoni Gedeon haleluya Gidiyoni nawe aravuga ati nta bwoba naho bahaguruka bose kizima Imana ari yabimbwiye hari ico haleluya na isi yose yahagurutse na isi yose yohaguruka nimba ari ico wavuganye n'Imana ntugire ubwoba
namenye yo haguruka nantunzenya na wa mumuzenya na wa wundi uramuzi nayo haguruka nugira ubwoba nimba wavuganye n'Imana nta bwoba. Ama barabwira se wa Gidiyoni ati umuhungu wawe rero karabaye twamenye ko ari we yishimana yacu yayitemaguye se nawe yaremera abayari yaremera izo mana mugabo avuga ati umuhungu wanje baramwica aca avuga ati none rero ndababaza mugira mugwanire iyo mana nimba ari Imana niyigwanire turabe none si Imana niyigwanire yivyure isure kubiko yariri tumenye ko ari Imana. Bwana tusaidie sana. Nimba ari Imana niyigwanirire. Gidiyoni haragera igihe abamidiyani rero barabatera bazana n'abandi bo mu bindi mayandi mahanga baraza barasagaza ahantu bagira ikambi nyinshi baje gutera Abisirayeli. Mugabo Imana ikaba yamubwiye Gidiyoni ko ari wazokiza Abisirayeli. Ubundi bwo Abisirayeli bama bakubiswe bamerewe nabi Imana rero nifisi yaronka abana b'abantu. Gidiyoni acategura abasoda abajene b'imikankara bakoma akomeye avuga ati rero ko Imana yabivuze reka tugwane urugamba n'aba bagabo. Maze ategura abasoda 32,000 ibihumbi 32. Imana ivuga ati we Gidiyoni wewe wibaza ko ndabakirishije abantu 32,000 ibihumbi 32 wibaza ko mutazoca mwishima ngo ni jewe nako ngo ni mwebwe mwabikoze. Bwana saidie sana. Niyo mpamvu ku kazi batakuduza umushahara kuko nibaduza umushahara ukaca wubaka etaje uzocuvuga ngo nuko badugije umushahara ariko agashara kaguma ari ka kandi mugabo utuze etaje. Haleluya haleluya haleluya. Niyo mpamvu Imana yaretse ubura kazi mugabo ukazurajya neza kujya neza ababo bazi ko kujya neza arakanyama ntaco ukajya kanyama ukazahura kerera imene mu gatondo yindi saa 6 yindi ku mugoroba. Haleluya. Kugira ngo nimba wari ufise akazi wo kwishimye ngo nuko nkora niyo mpamvu mfungura neza. Imana ikakwima akazi kandi nibigira nkana mugabo ugapanga inzu nziza iruta y'umuntu yirirwa atigita kuva mu gatondo kugeza ikindi gitondo. Imana ikakwima umusore muzobana imbere y'igihe kugira ngo urateba gatondo kuzana igisore kimeze pye. Haleluya haleluya haleluya. Hari Imana igira kugira ngo niwishime. Buriya nimba ari Imana ikunda irakunda icubahiro cyane. Nubwe ngurumba ngo ni jewe ni Imana. Abantu 32,000 Imana ivugira ati Gidiyoni abo ni benshi gabanya. Gidiyoni acaragabanya kuramo 22,000 hasigara 10,000. Imana ivugira ati ni 10,000 biracari byinshi. Imbwira ati reka ndakwerekeyo nimba utabizi gira ikizamini bajane kuruzi bose baje kunywa amazi hama abanywa amazi bayanywesha ururimi nka kujya kwimbwa kubashira ku ruhande rwabo abinjira mu mazi bakayayora guca kubashira ku ruhande rwabo. Examen utazi none bande baza kwemerwa n'Imana muri aba babiri. Sasa bagiye banywa amazi nyene binjiramo bayora sawa sawa byinshi kumbe nibo batabizi baja ku rupemberi babandi babuna amaguce bakanywesha umunwa baja muri truwasa. Muravyumva bigira mugeza ati ndi muri truwasa. Haleluya. Imana kimubwira ati abo 300 abo 300 nibo ngomba kukorana nabo kuja gutera kandi nibo ngirisha igihugu cyanyu abantu 300. Ibihumbi 32 bigiye pembeni ajanye abantu 300. Bwira mugenza wati 300. Mubaza turaza gaswahili 300 na 300. Haleluya. Hageze umwanya wa 300 ndugu yangu Gidiyoni arabapanga babwira ati baze aha rero ikoma turi 300 nabo bajana amahanga menshi turagwana kizima ko dufise Imana ikomeye nirabe igitigiri cy'abantu ariko mu kugwana kwayo ifise ama principe yayo itarinda kuraba ngo ni benshi ngo ni byinshi
ngo ni biravyibushe ngo ni binini ngo birapeza ngo bifise ibiro byinshi. Oya, Imana ntiharumva ivyo. Ikovye kugira ikoresha n'agapeti gatonya bigakunda. Gideoni baragenda bagiye gutera, rero babandi baje kubatera ko baratera bakagira amakambi nk'ijya no hino bakazunguruka igihugu. Gideoni ahageze aravuga ati nubwo ari Imana yambwiye ndugu yangu ahantu ndabona si byoroshye. Turi 300 nabo kumbura ni Iraki zitatu ku bantu 300 umaze ogwana n'abantu ibihumbi bingahe 10 ibihumbi 200. Maze Imana iravuga ati wewe rero wewe Gideoni genda ndakwereke, genda basi ubanze ugira iperereza muri bo ndakwereke ikintu kigaragaza ko ngira ndagukorera ikintu. Imana imubwira ajane n'uwundi, baragenda ari babiri bagenda mu ikambi imwe yabo babateye. Bahageze baza bumva umwe avyundi ati nani ati narose, ati warose iki, ati narose umutsima irobe, niko handitse muri Bibiliya. Ati nabonye narose irobe riva mu ikambi y'Abisirayeli rikorokera iwacu, ati rigasambuka hariya no hino. Wabandi bamubwira ati urabona, ati sigura ko Imana yadutanze kwa Gideoni araza kutwica twese adutsinde. Gideoni ariko aruva ati tutakanye hapa. Imana ikibwira Gideoni ase umeona sasa, wabonye ndabereka biciye kuri wewe, genda. Gideoni afata akira ka system, afata imibindi, sinzi ino ibujumbura ko muzi imibindi bayita mutungi babandi bavuga mu Kiswahili. Haleluya. Bafata utubindi imibindi bafata bashiramo umuriro, hama bafata bagenda bafise n'ibigwanisho byabo, bagera hafi ya makambi bafise n'inzamba murazizi. Bafata za karabo ayo ya mibindi bakubita hasi cyarime, bacakoma induru na za nzamba. Baba soda babateye bacatangura kwicana bonyene. Haleluya. Ba Gideoni birabira sinema ya gusa batarinze kuriha bitegereza. Haleluya. Abasigaye mkuku abo. Haleluya. Imana ikiza igihugu ku bantu 300. Baba hizi atari babandi basubiye inyuma, reka twasubire kandi twasome. Ni 7 abacamanza 7 kugira ngo muzo vyibagire ni indwi. Haleluya. Ufise umuntu mwitiranwa yitwa na Kunyandwi cuvyibuka gose. Abacamanza 7 ku ndwi. Maze uhoraho abarira Gideoni atabo bantu 300 banyoye basabagira nibo zobakirisha, ngabuye Abamidiyani mu maboko yawe, abandi bose nibitahire. Gira mugaza ati ndi muri 300. Ati jeni uhoraho tugiye gukora ibidasanzwe. Navyo uravuga jeni uhoraho tugiye gukora ibidasanzwe. Waratewe Abamidiyani bawe sinzi ko ari bande, kumbure n'ubukene, kumbure n'inzara, kumbure no kubura impuzu, kumbure no kubura imodoka, kumbure no kubura inzu, kumbure no kubura iki canke kiriya, ariko kuri muri 300 waje gusa ku rutonde rw'Imana kugira ingene biza kugenda, ugiye kuwirukana Abamidiyani bawe muri uno mwanya. Uno musi n'umusi wo kwirukana Abamidiyani bawe, wowe wemere gusa ko ari Imana igomba ko wirukana Abamidiyani. Naco bitwaye nubwo baba ari benshi cyane bangana iki, uraza kubajya nk'imigate, kandi imigate yashize mu icyayi. Uraza umukate utashize mu cyayi wowe kumana gatonya, umukate washize mu icyayi cyangwa mu cyayi sinzi ngene bavyita. Haleluya. Haleluya. Uziko Abamidiyani bamaze imisi bagusumbuwa, bakugora sana. Hari udusore tuguma tukugora, hari udukumi tuguma tukugora, hari bipapa bisigaye bikugora, hari bimama bisigaye bikugora, ariko uno munsi ndugu yangu Abamidiyani baroboka.
undi muntu yarafise mu Midiyani babana sha ati yari yaranje asohotse hanze ngiye ku kazi nambaye neza na kubisa agapasi panaro nashize ko nakaparfum kina kaponda kila kitu ati yari yaranje akacarondera amazi yameseyemo ivyahi vy'umwana babana mu rupango akahengera asohotse sasa akaca bisukako ati sorry abosaba Midiyani ariko agiye kubanesha abamidiyani. Ubundi nawe yarafise mu Midiyani babana sha yari umugore wiwe. Umugabo yashitse muhira, umugore yaca amubwira ati ni uteka, ni ucumba, ni umesa ivyahi vy'umwana. Agize acaharira gatono akakubita kwanza amakofa abiri. Kandi kigabo cikigatana, umugabo gikijije ndugu yangu. Yarafise mu Midiyani mu nzu. Ariko Yesu agiye kuneshereza wa Midiyani. Harundi usanga afise mu Midiyani ku kazi. Yama yiyaranje umushahara wiwushike utevye, iyindi mishahara igashika kare. Ngo umushahara wawe ugashika utevye. Mugabo abandi basaba credit bakaronka, mu Midiyani ari mu kazi kawe, akazibira umushahara wawe ntushike, akazibira ko credit yawe itaba. Umumidiyani ari mu kazi kawe akanga ko uduzwa ipete cyangwa uronka promotion. Mugabo no munsi mu Midiyani ahari turaza kumuhonyora mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareth. Uraza wa Midiyani ngene bari bameze nabi. Bari bamereye n'ababisirayeli. Kumbura ufise Midiyani wawe yamamena amacupa iwawe. Ukibaza ngo na mama chance, ukibaza ngo ni mikoshi. Natera musitunga amezi abiri. Nagasaha ni kidongo nibikunda. Ugashize ku meza uwo munsi acabanya mugigima mu nzu wawe honyene. Ugasanga kama agasari pahasi. Ukibaza aho vyavuye ukabona. Barasaidie sana. Ugasanga ufise Midiyani w'impuzu, ukugoroye impuzu ni kwisha. Uko ukoza ku kintu niko kimeneka. Uko winjiye mu nzu y'abari niko usanga washizeho ibyondo utabizi. Waje mu modoka mugabo winjiye mu nzu y'abandi bifise amakaro ugasanga ibyondo kumwe. Ukiyumvira aho wabikuye ukabura, uyo no mu Midiyani. Ariko aba Midiyani bagiye komogwa na Gideon muri Truwasi. Kizima ko ndi aba muri Truwasi. Reka isigire. Sinzi ko ufise inamba ya kangaye muri Truwasi. Iya mbere, iya kabiri, iya Truwasi naco. Nayo ya Truwasi Kizima mba ndi muri Truwasi. Muri Truwasi turatesa. Hallelujah. Hallelujah. Satani yatangura kujugumira ati ari muri Truwasi. Ni problem. Uzisha aba Midiyani witeke wifitiye restaurant sha abantu bakaza bakajya mugabo ntibari. Hari umugabo umwe yarafise iyo system yo kutariya ku ma restaurant yagendana ibihere bitatu. Wamuha ibifungurwa yaheza kubifungura akaca afata byabiri akaca bishira ku meza akaca guhamagara ati urabona injyama duhaye zirimo ibihe ati muwara noriya ati ndabishira hejuru n'abandi bavyumva ukacunga ati genda utarisha ahubwo akira nayifana. Uyo si mu Midiyani ahombye abantu. Bwana tusaidie sana. Mu Midiyani yinjiye muri bisi. Uzobumva uzababona bamurisha kikausha. Bamurisha kikausha mukanye sasa kazabumva ngo mimi ni mfanyakazi. Mfanyakazi rero agomba kuba ko ari umushoferi cyangwa umukonvoyeri wa yandi mabisi. Konvera kama za mfanyakazi wa bisi gani ko tutakuzi? Asi mimi ni mfanyakazi. Akarinda soka ati sitalipa mimi ni mfanyakazi. Uyo no Midiyani. Araguhombesheje mu Midiyani. Ariko Yesu agiye kukuneshereza ndugu yako Kizima kuri muri Truwasi. Uno munsi aba Midiyani bose uko bakabaye kose. Birahezi vyaho. Babwira ati kwa heri Midiyani. Ati Kizima ko ndi muri Truwasa nta n'urusoro rwanje nida gusohora. Erega aba kwa Gideon ntibarize no kurasa. Ya mibindi garagara
iyo bakubise hasi nakamu baromuka. Haleluya. Ndagomba twinjire mu mwanya w'amasengesho. Urafise abamidiyani bawe, urafise ikintu cyanse guhera muri wowe, urafise ubusambanyi bwanse guhera, urafise inzigo yanse guhera, urafise ibintu bitakunda byaba byanka, muri kumwe n'abandi kuri level kanaka mugabo era abaho mwatanguranye bageze muri kaminuza, uri muri 9e. Iyo ni midiyani yawe, ari ikintu umenga ntugomba ntibikunda kudepasa, kubera muyomba wawe nawe nyene ntiyigeze arenga 9e, papa wawe ntiyigeze arenga 9e, grand frère ntiyigeze arenza 9e. Ubuzima bwawe umeze uko, bibandanye uko, mugabo urafise ubasha kubwira wa midiyani birahagije, ça suffit. Aho byakaberera ikera, uno musi truasa bahagurutse, kandi uno musi biraza guhinduka, ubyango bikunde birahinduka mu izina rya Yesu. Urazi gufatwa nabi n'abamidiyani bagusanze iwawe, murabone kandi Gideon ahari, kandi n'abazoja muri truasa duhari, murabone. Oya vrema, oya tangura kudondagura abamidiyani bawe uko bakabaye kose. Haguruka. Haleluya. Kizima ko ndi muri truasa, gira abamidiyani ati kizima ko mwarose irobe rikorokera mu kambi wanje. Kizima ko mwabirose truasa turaje. Haleluya. Indira masengesho idondagure ati midiyani wewe wabukene, midiyani wewe wabukwasinzi wabikina biki midiyani, idondagure uko byakabaye kose.